Зубайр Ӏаввам кӀант вуй, иза ша ваьш заманчохь весет дина цо шен кӀанте, Ӏабдулла бохуш кӀант хилла цуьнан, Ӏабдулла бохуш кӀант хилла, оцу шен кӀант Ӏабдулла вац, цуьнга весет дина цо, Зубайр ву, элчан асхьабо Зубайр. Цо аьлла, хӀей шен кӀант, аьлла, дукха декхарш ду хьуна шена тӀехь, аьлла, дукха декхарш хилла цунна тӀехь. Ша весет до хьоьга, шен декхарш дӀало аьлла. ТӀаккха Ӏабдуллас боху, юха шен кӀелара боху цо: нагахь санна и декхар дӀа ца далуш, и декхар дӀа ца далуш, хьо гӀорасиз вуьсий, оцу меттехь шен эла вуй, цуьнга гӀо делахь, элира боху. ТӀаккха ша элира боху: хӀей шен да, من مولاك, мила ву хьан эла, элира ша боху. ТӀаккха цо элира боху: шен эла АллахӀ ву, элира боху. Зубайр вац, ле, Зубайр веллачул тӀаьхьа Ӏабдулла цуьнан декхарш дӀалуш ву. Ӏабдуллас боху: шен дегӀ карахь долуш волу АллахӀ дуй ма бу ша. И шен ден декхар бахьана долуш, ша кӀел висина заманчохь, ша догӀанан Деле дехар дича, шен ден декхар дӀадала аьтто ма бу цунна шен боху. Амма муха олуш хилла хаьа цунна? Деле муха доьшуш хилла хаьа цунна Ӏабдуллас? يا مولى الزبير, хӀей Зубайран Дела, олуш хилла. اقض عنه دينه، اقض عنه دينه, цуьнан декхар тӀе даккха, олуш хилла. Ойла ца до. То есть, и Зубайран цӀе яц, и хьан гӀайна, оцун дуьхьа, оцу хьан гӀайн дуьхьа, и хьайна дукха везаран дуьхьа, цуьнгахь хилла долу ийман дуьхьа, иштта догӀана жоп ло боху маьӀна ду. То есть, тавассул олу цунах, тавассул дина цо, Зубайран цӀе а яьккхина. Ойла ца белла. Цундела хьо декхарехь волу заманчохь бакъалла боху шуьга: يا مولى الزبير, аьлла, иза а аьлла, суна тӀе декхар дӀало алийша. Гур ду шуна тамашийна белхаш. Бакъалла боху ас. Суна а гина, шуна а гур бу. Дала мукъ лахь. Дала декъал дойла.